Prezidente Konferénsia Episkopál Timor-Leste no Bispu Dioseze Baucau, Basílio do Nascimento, hateten diálogu mak dalan efetivu liu atu solusiona impase polítika iha rai-laran. Dom Basílio do Nascimento haklaken lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál kinta lejizlatura, Arão Noé, iha gabinete Prezidente Parlamentu. Dom Basílio esplika diskusaun mak dalan di'ak atu hetan solusaun. Maibé Bispu Dioseze Baucau ne'e fundamenta asaun igreja nian mak ajuda situasaun hotu-hotu ho orasaun hodi husu Maromak nia tulun ba nasaun ida-ne'e nia lideransa sira atu solusiona situasaun polítika ne'ebé nasaun enfrenta. Hodi igreja hanoin hanesan ita hotu-hotu hanoin. Buat ne'ebé ita hein ne'e, hein solusaun, hein buat ne'ebé di'ak ba interese nasaun nian, ba interese povu nian. Agora, buat ne'ebé ke liuhusi polítiku sira-nia ulun, ne'e responsabilidade polítiku sira-nian, ita labele fera polítiku sira-nia ulun hodi hatama situasaun dehan buat ne'ebé imi tenke halo ne'e mak ida-ne'e, ha'u hanoin la'ós, dalan la'ós ida-ne'e. Maibé hein de'it katak husi diskusaun hirak ne'e, ne'e naroman ruma mosu nafatin. Diskusaun nunka é solusaun. Diskusaun ne'e dalan atu hetan solusaun. Ne'e duni hein katak liuhusi diskusaun ida-ne'e, ulun tun, ain sa'e, bá kotuk mai oin, sorin karuk, sorin loos, kuandu ita buka dalan ne'e hanesan ne'e. To'o loron ida, dalan sei mai. Prezensa Bispu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e akompaña mós husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, no Bispu Dioseze Maliana la marka prezensa tanba moras. Iha vizita ne'e bispu sira igreja lokál kumprimenta no kongratula Arão Noé hafoin eleitu nu'udar Prezidente Parlamentu ba kinta lejizlatura. Albito Alves, Hélio Gaio, GMN.